J'ai soif de toi. Voici que je me tiens à la porte et que je frappe. C'est vrai, je me tiens à la porte de ton cœur, jour et nuit, même quand tu ne m'écoutes pas, même quand tu doutes que ce puisse être moi. C'est moi qui suis là. J'attends le moindre petit signe de réponse de ta part, le plus léger murmure d'invitation qui me permettra d'entrer en toi. Je veux que tu saches que chaque fois que tu m'inviteras, je vais venir. Je serai toujours là, sans faute, silencieux et invisible. Je viens, mais avec l'infini pouvoir de mon amour. Je viens apportant tous les dons de l'Esprit Saint. Je viens avec ma miséricorde, avec mon désir de te pardonner, de te guérir, avec tout l'amour que j'ai pour toi. Un amour au-delà de toute compréhension, un amour où chaque battement du cœur est celui que j'ai reçu du Père même. Comme le Père m'a aimé, moi aussi je vous ai aimé. Je viens assoiffé de te consoler, de te pardonner, de te donner ma force, de te relever, de t'unir à moi dans toutes mes blessures. Je vais t'apporter ma lumière, je viens écarter les ténèbres et tous les doutes de ton cœur. Je viens avec mon pouvoir capable de porter toi-même et de porter tous les fardeaux. Je viens avec ma grâce pour toucher ton cœur et transformer ta vie. Je viens avec ma paix qui va apporter le calme et la sérénité à ton âme. Je te connais de part en part. Je connais tout de toi. Même les cheveux de ta tête, je les ai tous comptés. Rien de ta vie n'est sans importance à mes yeux. Je t'ai suivi à travers toutes ces années et je t'ai toujours aimé, même lorsque tu étais sur des chemins de traverse. Je connais tes besoins et tes soucis. Oui, je connais. Je connais tous tes péchés. Mais je te le redis une fois encore. Je t'aime, non pas pour ce que tu as fait, non pas pour ce que tu n'as pas fait. Je t'aime pour toi-même, pour la beauté et la dignité que mon Père t'a donnée en te créant, à son image et à sa ressemblance. C'est une dignité que tu as peut-être souvent oubliée, une beauté que tu as souvent ternie par le péché, mais je t'aime tel que tu es. J'ai versé mon sang pour te ramener à Dieu, si seulement tu me demandais avec foi. Ma grâce viendrait te toucher et combler tous tes besoins. Je vais te donner la force pour te libérer toi-même du péché et de tous les pouvoirs destructeurs de ta vie. Je connais ce qu'il y a dans ton cœur. Je connais ta solitude. Je connais les blessures de ton cœur, les rejets que tu as dû subir, les jugements et les humiliations. Tout cela, je l'ai porté avant toi. J'ai tout porté pour toi afin de pouvoir te partager ma force et ma victoire. Je connais tout spécialement ton besoin d'être aimé. Je connais combien tu as soif d'être aimé et d'être chéri, et combien tu as cherché en vain d'assouvir cette soif dans un amour égoïste, accourant pour remplir le vide de ton cœur dans des plaisirs qui passent avec un vide encore plus grand, celui du péché. Est-ce que tu as soif de moi? Venez à moi, vous tous qui avez soif, je vais vous combler. Est-ce que tu as soif d'être aimé? Je t'aimerai plus que tout ce que tu peux imaginer. Je t'ai aimé jusqu'à ce point de mourir sur une croix pour toi. J'ai soif de toi. Moi aussi, j'ai soif de toi. C'est la seule manière avec laquelle je pourrais décrire mon amour pour toi. J'ai soif de toi. J'ai soif de ton amour. J'ai soif d'être aimé par toi. Cela te dit combien tu es précieux à mes yeux. J'ai soif de toi. Viens à moi, je vais remplir ton cœur, je vais soigner tes blessures. Je vais faire de toi une nouvelle créature. Je vais te donner ma paix, au cœur même de toutes tes épreuves. Mais j'ai soif de toi. Ne doute jamais de ma miséricorde, du fait que je t'accepte sans cesse, de mon désir de te pardonner, de ma foi ardente, ma soif ardente de bénir, de vivre en toi ma propre vie. J'ai soif de toi. Si tu te crois sans importance aux yeux du monde, cela ne m'importe pas du tout. Pour moi, il n'y a qu'une chose qui importe. Il n'y a rien de plus important dans le monde entier que toi. J'ai soif de toi.
Ouvre-toi à moi, viens à moi et aie soif de moi. Donne-moi ta vie et je vais te prouver combien tu es important à mon cœur. J'ai soif de toi. Peu importe tes errements, peu importe combien tu m'as oublié, peu importe toutes les croix que tu as dû porter toute ta vie, il n'y a qu'une seule chose dont je veux que tu te souviennes, tout le temps, une seule chose qui ne changera jamais. J'ai soif de toi, tel que tu es. Tu n'as pas besoin de changer pour croire en mon amour, parce que c'est de croire en mon amour qui va te changer. Tu m'as oublié et maintenant je te cherche, à chaque instant de ta vie, me tenant debout à la porte de ton cœur et frappant. Tu penses que c'est dur à croire ? Alors regarde vers mon cœur transpercé pour toi. Regarde vers mon Eucharistie. Tu n'as pas compris ma croix ? Alors écoute encore une fois ce que j'ai dit sur la croix. J'ai soif. Oui, j'ai soif de toi. J'ai soif de toi. J'ai cherché quelqu'un pour combler mon amour et je n'ai trouvé personne. Sois celui-ci. J'ai soif de toi, de ton amour. Extrait du testament spirituel de Mère Teresa.